Yadi, barangason ini pagkakibot. Aw, diri man palang inikibot kay mabuhukon. Yadi ang kibot. Kay magayon ni Tsurap. Tak, gangot, tulos ko na kinibot. Kiributan na. Yon! Good morning mga pade. Good morning mga made. Panibagong araw, panibagong kibot naman kita niyan mga pade. Magibot na naman kita niyan mga pade. Mangibot na naman kita kay badaw, kinalawang ng pangibot ko mga pade. Oh, grabe na. Ang pangibot pa lang mga pade. Pag diri nagagamit, kikalawang ang durho. Yo, let's go mga pade! Kiributan na! Kiributan na! Kiributan na naman mga pade, mga made. Mangibot naman kita, kay awat na, diri nakapangibot. Abay pa, ang pangibot ta, kinalawang ng durho. Danison ini mga pade na inkibutan ta, kaya babawon lang. Paliog lang, sampato. Pagabot nga ni mga pade sa room, nakabagat ako sin medyo maputi na kibot. Kaya intutok dokoy na medyo maputi na kibot. Sabi ko, mayadon ina klase, kay tulos ko, nakinibot. Pak, gangot, kiributan na. Yan, luway-luway ko ini, naginabot. Badaw, nagpipink ang kulay sang kibot. Medyo nagkukulay rosas. Yadi pa mga pade, medyo malumsi na kibot. Aw, medyo malumsi, medyo maputi. Pak, gangot mga pade. Nang dinusok ko pa irarom. Nang biniri ko sindiyo para sigurado kuha. Nang ginabot ko sinluy-luway. Badaw, daramuro baybay. Nagpupula ang panit sang kibot. Yan, harap naman kita mga pade sing kibot. Badaw, barangason, mabuko na ito na pagkakibot. Ayos at mga pade. Ini ang kiboton ta kay mayado na klase. Pak, gangot. Ito palang mga pade na barangason na mabuhukon. Ayaw kamo sa to pagkibot ha. Kay diri ito kibot. Ini ang magayon na kibot. Ini mga pade na kinibot ko. Mao yan magayon na kibot. Kilala man ang kibot kay diyo lang ang mga buhok-buhok. Marang mga pade mga madi kay kalay-kalay ang bingkay. Kalay-kalay. Kalay-kalay ang bingkay mga pade, nakalay-kalay lang ang bingkay. Ang bingkay mga pade, mao ito na nagkukupot sa durosan kibot. Mas kinano lang ang nagkukupot sa durosan kibot. Minsan may mga burubaybay, minsan may mga kurukalunggay. Minsan sabi ko mga pade na kurukalunggay, ang mga gurugingot sa irarom sandaga, nagtuturubo sa mga burubaybay. Kung napapansin niyo mga pade, yato na kinibot tawar at nakakuha kay puminakne. Pag napaparao talaga ang pakakibot, napakni talaga. Lalo na kung saragday pa na klase ang mga kibot. Yadi mga pade kibot pa, paggangot. Tulos ko na iniridot ang pangibot ng tulos ko naluluway na ginabot. Badaw mga pade, paraknit naman ang kibot. Palibasa, modo sa day pa ini na kibot. Pero mga pade, maski saragday pa, piding-pidi na talaga pang pulutan sa ginbilog. Yadi pa mga pade, medyo may tumpay na pagkakibot. Kaya tulos ko na kinibot, pak, gangot. Gangot na naman mga pade. Tamang-tama na talaga ini mga pade mga madi, pang sumsumanan, pang pulutan. Pwede ini mga pade sa ginbilog, pwede man sa tuba. Hanggang di na lang sa akong video mga pade mga madi. Pa-share na lang sin na video, papalo, pa-like, salamat!